Bawa itu ke dalam. Bawa dalam. Hah? Kalau di situ yo, tapi kalau udah masuk ke dalam, kok. Kalau seandainya lah jauah, awak udah jauah tu iko payah lah. Tapi kalau indak, indak yo bisa doh. Tu maradu. Lah di lutuik. Tu. Ayolah. Itu dia. Sayang je dah. Hah? Sayang mandi je. Di apo? Mandi sungai ni. Ndak, itu lah, bawa anu. Mandi nah. Kan iko tadi. Ah, iko. Ah, iko lai. Ah, cak pai iko lai. Nah, buek garu. Ah, iyolah. Hah? Kuat bawaan, eh. Ini nak ekstrim, saya nak. Hah? Ha, nak ekstrim. Lah, kamari ya, nak ekstrim. Kuat. Hah? Sudah ya, dah meter. Itu kita naik lah, Bang. Wah. Dah tinju. Dah tinju. Gerakan pertama, tak, tak. Tu dah tinju lo. Tu, oh. Abang kau lari. Ke mana, Run? Lah. Ah. Satu, dua, tiga. Nah, sampai situ dulu. Wah. Kok indak ka lari lah? Ndak sempat nak ka situ lah. Lah, eh. Kalau kancang, iyo. Kau situ dulu. Hah? Iyo. Ka situ. Udah jauh dah. Indak, ambil situ dulu. Ah. Oh, basambuik. Sambuik, ah, itu. Coba ya dah. Situ lah. Baru masih ada di, dak itu lah, di kemarin. Ka situ. Ah, iyo tu. Ini paling situ. Ah, tu balik. Balik ah. Inilah sampai dak agak-agak deh, Rek. Tapi tadi kurang ampun ah. Hah? Apo? Tai. Dah berhenti ambil. Kok talambek ya, Ari? Dek balambekan. Hah? Dek balambekan. Cepat ni dengar diri. Eh, kalau indak, Lai, sayun lah. Ah, dak nan capek lah itu. Ya. Ah, sonsong, dah tinju. Ah, cubo dah tinju iko sakali ah. Barek pisau. Ah. Ah, aku nak capek. Oh, gerakan ni. Wah. Nak capek itu lah. Sudah buat tu kaki nan di dua tu lah. Sudah. Ya, ini masih. Segera. Ah, lah, lah. Dan kalau nan lain buat salah. Itu masuknya kalau sebek dah. Lai ekstrim tak lai. Ya, ekstrimnya mana lah? Saja lai. Tunjuk lah, lu tak tunjuk aja ya. Iya. Boleh ya. Orang. Hah? Di mana tu, nah? Ah, naik ka ateh lai. Oh, iko. Ih, dah naik ka ateh lai. Naik ka ateh. Jangan. Sakit dah. Kadang mana? Sakit dah. Wah, kadang risiko. Dah. Sudah bergolek dah, dah. Hah? Ya, mana ini tanah atau dikasih atau apa? Tanah. Dulu. Oh. Ah, tu ni berita sini lah. Oh, berita kian? Indak, cuma kita nak rabah di sini, ya. Oh, ke sini. Nah, tunggu di siko kan, betul. Kaki. Kalau iko jatuah, baa cak bela kau rasa lantang. Oh, kamu dulu. Oh, itu, itu. Ah, itu. Nah. Oh, ya. Kalau siko lai tak cari mana, rasa, ya? Cubo lo, udah. Ah, dia pun nangis. Ah, apa? Ini enggak. Dak, sudah. Dah, dah, ah. Dak. Tu pokoknyo ending pengambilannyo di ma, endingnyo yang paling penting je. Oh, ya. Ya. Ya, cubo. Itulah. Betul lah. Cubo lu. Tadi dak pas lah tadi juga, eh. Hah? Cubo lu. Iyo, sadang sini dulu lah, Bah. Tapi ada agak. Ha. Atau iko salah. Ha. Nan mau dia tu salah. Oh, nah. Dia kecek lah. Udah dia lah. Dia satu sini, oh. Iko salah. Ha. Ah, ada iko salah, salah. Iko lah. Udah salah. Iya, ini. Udah dia jatuh langsung. Kenapa nanti? Gerak. Ah. Cubo dah. Sorry. Ah. Ah, itu je lah. Ah. Langsung lah. Ah, ini lah begitu lah. Ah, atau ikut salah. Tak nak, tak ngerek. Ah, ya, apa? Berarti lah bara buah tu. Alah, limo lah, ada. Ah, limo rak. Limo garakan lah cukuik tu, ya? Cubo tambah ciek lai. Kalau ado nan agak rancak. Nan agak lain dari itu, ya. Tapi kalau ayah paratikan, kalau di set untuk koreografer, ko menarik sebenarnya. Soalnyo kalau bapiliah warna biar dak cayah, biar mantap ya. Indak, Pak. Ya, ke dapek yang ka ditampilkan tu yang terbaik. Kalau Ma ni udah naranton atau nan langsung kunci? Rancak langsung kunci. Soalnya urang bacakak. Ya. Ya. Rancak, saudara. Cek tuan kan nggak pernah narik. Iya, nang sentak mana dak? Iya. Telepeh ya. Iya, iya. Kira untuk apa, pandan bawah? Tak iya nah. Kalau lah pandan bawah, iko dibuat, balirik-lirik, rancak-rancak lah. Tak iya. Pas tak dah nunjung. Habis. Ah, tu nan iko. 105. Nunjung. Iko, di cek lai. Di cek lai. Lagi. Baa tu, weh? Mana ada? Ado. Itu penalti dak salah. Tidak. Pokok. Ah, ya. Sia lu. Cuman ko ekspresi butuh lai. Ah. Lai. Pak. Amak. Tuan. Kecek-kecek nyo bae, are. Ah, sadang tatagun nyo bae. Eh, jadi hak mapa tu? Nak mancari apa, are? Dak ba lah. Kalau untuak koreografer tu memang ado itu, Cahyo. Jadi, awak cari, awak pikia mah tambahannyo dari nan lawak apo-apo tu kan, atau caro manyusunnyo ko. Limo, limo salah. Ado lo nan kunci di ko ah. Kapalo dari situ ah. Iya, nah. Nah, itu kawan nah. Atau panutuik ko apo rimau salekok lai di tanah. Kan ko di iko-iko se ko. Ya. Ah, di iko se. Nak udah ambiak ka sabalah ka siko, atau udah ambiak itu. Itu ya, kalau ini main ambiak. Kalau iko, sayang. Duo kan, duo kan.